Mbega amasezerano y'i Cotonou Burundi bwashize ko umukono muri iki gihe yoba yifashe gute? Abasirikare bari kugarukana amahoro muri Somalia bobo ubu bimeze gute, mu gihe ishyirahamwe rya Buraya ririko ryifuza kubarungika mu Burundi? Reka rero inyishu tuyihabwe na Gilbert Bekonjangwa arongoye ishyirahamwe Onelope Burundi. Hari mu gihe yariko ashikiriza imigambi baranguye mu myaka 3 iheze mu mpera z'iyi ndwi tugira turangize, akaba yanaboneyeho n'akanya ko gushikiriza ugiye kumukorera mu ngata, kuko wewe agiye kurangura ayandi mabanga. Ubwa mbere ni uko amasezerano y'i Cotonou yatezwa gukurikizwa nk'uko yanditswe, ubwo twarasanze yuko Ubumwe bwa Buraya butigeze bushaka gukurikiza ayo masezerano nk'uko biri. Ibyo rero Uburundi bwarabitoreye umuti, kuko ibyo bwashaka, ibyo Union Européenne yari gukorana n'Uburundi itakoze, Uburundi, barongoye Uburundi bafashe ingingo yuko bazohora bonyene bironderera uburyo bwo guteza imbere igihugu n'abenegihugu. Ico gituma haciye habaho umugambi w'igihugu w'imyaka 10 mu iterambere. Urya mugambi rero niwo igihugu cy'u Burundi kizohora gikoresha, Umurundi wese azokoresha kugira ngo ateze imbere igihugu ciwe, yongere yiteze imbere. Ni ukuvuga rero Ubumwe bwa Buraya buduha amafaranga yo guteza imbere uwo mugambi canke bureka ivyo onye, bazotanga babishatse, batabishatse naho Uburundi buzobandanya bubaho nk'uko bwari bubayeho, kuko haraheze imyaka 3 baramaze guhagarika. Rero Ubumwe bwa Afurika buheruka gusaba yuko Ubumwe bwa Buraya bwokuraho birya bihano. Mugabo nka twebwe muri Onelope, uko tubibona, ntidukeneye nuko babidusabira, kubera umuntu canke umugwi uwo ari wo wose wowe ufitaniye imigenderanire n'igihugu c'u Burundi, nuko hakurikizwa amasezerano igihugu c'u Burundi gifitaniye n'ubwo Bumwe bwa Buraya, canke cane cane muri rusangi nuko ajya amasezerano ari hagati y'ibihugu byinshi byo muri Afurika, by'Ubumwe bwa Afurika n'Ubumwe bwa Buraya. Uvuga yuko Burundi budategerezwa kuja iruhande bakiga ikibazo c'u Burundi nk'uko umenga Uburundi ntiburi mu bindi bihugu. Ni ukuvuga ibyemewe mu masezerano nibyo bikurikizwa, bidakurikijwe naho ntaco, Uburundi buzoheza bubandanye imigenderanire n'ibindi bihugu basanzwe bacuditse, basanzwe ari abagenzi, bafashanya haba by'agateka kazina muntu, haba mu by'intwari ibereye, haba mu iterambere ry'igihugu muri rusange. Nuko Uburundi buzokorana n'abavyemera. Niyo mpanuro Onelope yotanga itiriwe iraca hirya no hino. Ubumwe bwa Buraya ubishatse uzotange amafaranga, kandi ni naco bwemeye mu masezerano ahari. Ubumwe bwa Buraya butanga amafaranga. Kuri iki cy'inteko ziri muri Butayatanze nta ngorane, twe Barundi tuzobandanya dukora kandi tuzobaho. Umuntu ntaguha amafaranga ngo agutuke canke agufata uko ashatse. Ibyo rero ubu muri iyi myaka Onelope Burundi yifuza yuko abana b'igihugu c'u Burundi bokura badasega, bagakura bashizemwo ishaka ryo kwikorera no guteza imbere igihugu cabo, bataraba ivyo ibiva hanze. Mugabo tugasaba yuko Ubumwe bwa Buraya, mu gihe twanse ibyo buriko buradusaba ku nguvu, bukatureka ntibadukurikirane ku busa. Tuvyanse batureke, ivyo nivyo dushaka. Tuvyanse batureke, baduhe amahoro, batwime ivyabo, natwe tubareke batureke. Ivyo ntihagire ibyo kuduha ibintu ku nguvu, baduhe ibyo tubasabye canke tubahe ibyo badusabye. Turazi yuko nabo nyene baradukeneye, Onelope irazi ko badukeneye. Nico gituma iyo tuvyanse bashavura. Ubu rero tujya inama n'ingingo, twumvikane ku byo kubishoboka ko dukorana, ibidashobotse tuvyihoze, muga ntihagire uwohotera uwundi. Ego, ku byerekeye inteko, mwarabasabiye amafaranga. Ubumwe bwa Afurika mwavuze ko busigaye bubahemba, mugo bakavuga ko bashaka kubarungika. Ico co ntimwagishyitse ko kugira ngo babandanye imirimo yabo? Onerope Burundi yasabye yuko bahemba abasirikare, kwari uguhohotera agateka kazina muntu mu Burundi. Abasirikare b'igihugu cy'u Burundi bari bagiye hanze kugarukana amahoro n'umutekano mu bihugu bimerewe nabi. Ni ukuvuga yuko baritanze, bemera gusesa amaraso yabo ku buzima bw'abandi bantu b'igihugu. Aho harimwo urukundo rukomeye, ni ukuvuga kwihebera abandi, nibyo byaranze Abarundi. Rero mu gihe bariko baritanga hanyuma ntibabahembe, ibyo ntimwumva yuko ari ikosa rikomeye cyane? Hanyuma rero twari twasabye yuko mbere baca babakurayo. Leta y'u Burundi yari yamaze no kuvuga ko ikibakurayo, ariko rero bace bemera gutanga amahera. Nuko Ubumwe bwa Buraya nibwo bwari bwemeye yuko buzotanga amafaranga yo guhemba abasirikare b'Abarundi n'abandi bariko barafasha muri bijya bihugu birimo intomba nka za Somalia, za Centrafrica n'ahandi. Mugabo baca batangura rero kugomba kuduteranya n'inzego z'umutekano zo mu Burundi. Ivyo onye nikosa badukoreye. Nico gituma twasabye rero yuko babakurayo, mugabo bahavuye baca bemera guha amafaranga Ubumwe bwa Afurika, kuko nta masezerano yari hagati y'u Burundi n'Ubumwe bwa Buraya ku vyerekeye iby'abasirikare bari kugarukana amahoro mu bindi bihugu. Muga hari amasezerano ari hagati y'Ubumwe bwa Afurika na leta y'u Burundi, igihugu cy'u Burundi. Hanyuma Ubumwe bwa Buraya buca bubyinjiramo. Murumva yuko aho ntitwari kureka muri Onerope kugira icyo tubishikirijeko. Nico gituma byaciye bihinduka. Ubu rero bavuze ngo batahe baze, twe hari ingorane. Babonye yuko umutekano wifashe neza, wagarutse, Abarundi bawugarukanye, ntibaze baca babandanya ibikorwa by'igihugu ngaho iwacu. Twe ntacyo duhomba na kimwe, ntacyo duhomba. Kandi naho bovuga ubunyene bati ntihagende y'Abafaransa, ntihagende y'Abongereza, ntihagendeyo Abanyamerika, twe Abarundi bidutwaye iki? Ntibarungike abahungu n'abakobwa b'iwabo bagendeyo kugarukana umutekano hariya, twe ntacyo bidutwaye. Abana b'Abarundi bari kurwanira amahoro mu bindi bihugu, bajya gufasha ibindi bihugu, baca bataha babandanye gutsimbataza amahoro n'umutekano, barwanira imbibe z'igihugu cacu c'u Burundi. Kandi nibabitumwa ko barakomeye, twebwe nta ngorane tubifisemo, ni intwari ku rugamba. Ego, Yoweri Museveni nawe mwaramukebuye ikete yari yarikiye mugenzi we, yoba yarabishuye? Oya, twebwe ntituba tubandikiye ngo batwishure abakuru b'ibihugu. Twe tuba dutanze intumbero yuko tubona ibintu. Ntidushobora gusaba mu kutwishyura, batwishyura mbere yaratwishyuye neza cyane. Mwe ntabyo mwabibonye yuko yatwishyuye mu gihe aciye avuga ati ibiganiro mu Burundi byahora bibera hanze birahagaze, ubu unye tuzohora tuza turabyivuganira na mugenzanje umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Inyishu ntiyayitanze, niyo nyene, ahubwo yatwishyuye neza, kuko aheruka guheza ikiringo ciwe. Kandi ubu unye yavuze ati nzo ibisigaye byose tuza turabivugana na mugenzanje, nta kindi.